Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom tsoom txiv nyob rau saum huab cua, zoo siab ntau hnub no kuv Saub Ntsuab muaj caij muaj nyoog rov qab los nrog koj thiab kuv peb sib cog tham hais txog peb Hmoob nyob rau sab hnub poob no txoj kev ua zoo tau phem. Muab xav hais tias yog peb khaum los yog peb npam, lossis peb tshuav leej twg nuj, tiv leej twg nqi, peb thiaj li yuav xa nyiaj txiag ntau tag npaum no mus cawm tus neeg uas peb tsis tau kov, peb tsis tau puag, peb tsis tau tham tim ntsej tim muag, tsuas yog lub xov tooj luj leeb thiab pom daim duab khiav yees xwb. Peb lub siab mos muag txog qhaab peb xa txog caum caum phav dollar mus pub mus txhawb mus pab dawb rau tus neeg uas lo lus mos lus muag ntawd, puas yog peb muaj dhau lawm, lossis puas yog peb siab dawb siab muag dhau lawm? Cov teeb meem uas raug no yog tshwm sim tshaj plaws, yog raug rau cov neeg nyob sab hnub poob xws li Hmoob Amelikas, Hmoob Fab Kis, Hmoob Australia, Hmoob Canada, tiam sis tshwj xeeb tshaj plaws, teeb meem soo ntau tshaj plaws thiab coob yog peb cov Hmoob Amelikas, yog cov thib ib. Dhau ntawd ntxiv mus ces yog Hmoob Fab Kis, vim ob lub teb chaws no yog ob lub uas peb Hmoob tawg rov tawg rog tuaj nyob coob tshaj plaws, yog li peb thiaj li raug coob thiab ntau tshaj lwm lwm lub teb chaws. Kuv tus ua niam kuv tsis txaus siab kiag li, yog lawv pheej cem cem ntau thiab, kuv yuav rub lawv cov ntsej muag no ib lub zuj zus, kuv yuav muab ntawg rau pob tsuas muaj kev lom zem saum ub. Kuv yog ncaj kuv ua niam kuv tsis txaus siab kiag li os. Lawv tus poj niam Hmoob Meskas pob tsuas nyob Vias Cas li lawv sib xa nyiaj li cas kuv tsis paub tsis pom. Los tej vaj tej tsev ntawm no kuv tsis paub hais tias xa npaum li ntawd yog xa ces nej kev phooj ywg kev txwj neeg laus tuaj kuaj seb lub tsev ntawm no puas yuav tau tiav tam sim no na. Yeej tsis tau tiav txog ib qho me me li na. Kuv ua niam kuv niaj hnub mus nce toj nqis taug ev ib nra nce toj roob hauv pes, sawv daws ho tsis ntseeg los kom los nug zej nug zos nug kwv nug tij nyob rau ntawm lub zos no. Ces tsam no nws ua ntxhais os, nws xa dawb los peb tsuas paub noj dawb, nws xa dub los peb tsuas paub noj dub xwb, rau qhov peb tsis paub paum paub ntsis tias nkawd sib hlub nkawd sib xa li cas yom. Kuv xav faj ob peb lo lus no mus rau Pob Tsuas niam, kuv yog Maiv Lis os Pob Tsuas niam. Kuv cov phooj ywg puab xa koj cov lus koj cem cem kuv foom foom kuv, es kom Pob Tsuas coj kuv mus tu Pob Tsuas no. Koj twb xav zoo zoo lawm los koj mam hais ko rau kuv los? Lub tsev ko sis kuv ua rau koj nyob, Pob Tsuas nyob, thaum ntawd koj twb thov thov kuv hais tias kom cia rau Pob Tsuas neb nyob es txhob muab muag no ne. Es tam sim no koj tseem yuav hais ub hais no phem phem rau kuv thiab koj tseem yuav lawv xyab lawv ntawv rau tus ub tus no thiab. Es koj paub tias kuv cov nyiaj kuv xa los sib laub sib luj xwb es koj txhob hais lus phem phem rau kuv os. Koj yuav hais lus phem rau kuv los koj xav kom zoo zoo na mog. Peb ua tib neeg nyob ne, yus twb tau noj luag cov nyiaj ntau npaum li cas los yus tseem hais lo lus tias pub dawb noj dawb pub dub noj dub. Cov tib neeg hais lo lus no mas cov tib neeg siab phem tshaj plaws lim hiam tshaj plaws na, ok. Yog koj tseem xav nyob lub tsev ko no ces koj hais lus kom zoo zoo rau kuv na. Tus twg Pob Tsuas muaj neej Pob Tsuas tsis xav nyob Pob Tsuas tawm mus los koj thiaj tau nyob. Ces kuv ua koj ib tug me ntxhais koj tsis muaj ntxhais xav hais tias kuv lub tsev ib leej niam nyob no los koj tsis nco qab cov lus no los? Es koj hais lus phem luaj rau kuv li. Kuv qhia koj txhob hais lus phem phem lawm na. Hais rau cov hais xov xwm thiab cov los comment yog nej tau hnov kuv cov lus no lawm, nej txhob cem cem Pob Tsuas niam no na, ok. Nws los laus lawm thiab nws tes tes toob lawm thiab ces kav liam nej xav tias twb dhau yim dhau mus lawm. Kuv yeej paub tias kuv los hais no ces nej yuav rov qab cem dua, tab sis nej cem txij kuv tias kuv yog niag ruam tshaj plaws no xwb, ok. Thiaj xa nyiaj ntau npaum ntawd mus ua tsev xwb. Nej yuav hais lus phem npaum cas rau kuv los nej hais nej os, rau qhov nej lub qhov ncauj ces kuv yeej cheem tsis laib nej. Thiab ho thov txim rau nej sawv daws thiab. Pob Tsuas niam yuav lawv xyab lawv ntawv foom rau cov neeg cem cem Pob Tsuas thiab Pob Tsuas niam los Pob Tsuas niam nws hlawv nws mog, yeej tsis khaum peb os, thiab yeej tsis khaum nej na, ok. Vim rau qhov nej thiab lawv tsis muaj cob muaj chim. Yog tus Pob Tsuas niam hlawv yuav npam ces tsis yog npam kuv xwb los, kuv twb npam npam txaus los kuv xav tias kuv npam tsis npam ntxiv lawm no. Kuv yog tus neeg npam loj tshaj plaws thiaj ua tau lub tsev ko rau koj nyob na Pob Tsuas niam. Kuv mas yog tus neeg npam os, koj tsis yog neeg npam na. Pob Tsuas nej tsis yog neeg npam os, nej mas yog neeg mas lav kis tshaj plaws os. Yog li ntawd lawm ib tsoom niam thiab cov txiv, tom qab koj thiab kuv peb los hnov Pob Tsuas niam cov lus hais me ntsis me ntsis ntawd rau peb sawv daws, thiab ho tham me ntsis me ntsis mus rau lawv tus cawm seej Maiv Lis mus tau poob nyiaj txiag ntau heev rau Pob Tsuas. Nws kuj tau hu tuaj nrog kuv tham ob hnub dhau los lawm, tham txog hais tias thaum lub sij hawm nws paub Pob Tsuas yog ntu nruab nrab ntawm 2018 yuav los coj rau 2019. Nkawd txoj kev sib paub tau ib lub xyoos ntau me ntsis xwb, yog lub tsam thawj uas Pob Tsuas tuaj los mus kawm nkauj nyob rau hauv Vias. Thaum nyob hauv Vias es sam sim ua Pob Tsuas cov nkauj xwb, Maiv Lis twb xa tau 3000 dollar mus yug Pob Tsuas thiab pab mus yuav tau ib lub keyboard xws li lub piano rau Pob Tsuas nyob rau hauv. Nkawd thiaj li tham ua ntu zus cog lus hais tias ib leeg yuav hlub ib leeg, ib leeg yuav yuav ib leeg. Yog li thaum Pob Tsuas los txog tsev, Pob Tsuas thiaj li yuav los mus khiav ntaub khiav ntawv, kho npe kom thwj toob, kom muaj passport. Es Maiv Lis yuav los mus ua ntaub ua ntawv tos Pob Tsuas tuaj ua Maiv Lis tus txiv nyob rau sab teb chaws Amelikas no. Los mus sab laj rau Pob Tsuas niam, Pob Tsuas niam hais tias cov hlob lawv twb tawm vaj tawm tsev tag lawm, cov yau muaj poj niam los lawv kuj tawm tib si lawm. Tshuav leej niam tib leeg nyob lub tsev khaub hlab khaub hlua tsis ruaj tsis khov no, es Pob Tsuas siab khuv thiab los? Yog li nkawd thiaj li tawm tswv yim hais tias yog li ces kom Maiv Lis pab ua ib lub tsev kom tiav rau Pob Tsuas. Thaum lub tsev tiav lawm, Pob Tsuas tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no, Pob Tsuas niam thiaj li tsis txom nyem. Es yog tias nkawd ho tau rov qab mus saib teb chaws Nplog, mus ntoj ncig los kuj thwm tau tias yog nkawd muaj vaj muaj tsev nyob sab tid, ho sab teb chaws tim no los nkawd kuj muaj vaj muaj tsev. Nkawd thiaj li rau siab ntso los mus txhim kho vaj kho tsev. Los txog ntua rau thaum 2020, ces Pob Tsuas cia li yuav kiag poj niam, nkawd txoj kev hlub thiaj li tawg ua sab ua sua thaum ntawd los lawm. Peb ib tsoom niam thiab tsoom txiv hais txog txoj kev nkauj kev nraug, tus nyob deb ces tau lo lus zoo, tau lo lus ntxias, tau lo lus qhuas. Tus nyob ze ces tau noj ntawm ncauj tuav ntawm tes, tau noj siav noj nyoo, tau pw kub pw txias, noj qab pw sov, qhov zoo qhov phem, qhov tsw ntxhiab tsw qab tsw qaub. Tus nyob ze yog tus tau tag nrho, ho tus nyob deb ces tsuas tau txoj kev haub thiab ntxias xwb. Es kuv ntseeg hais tias peb cov Hmoob nyob rau sab hnub poob no peb yuav tau kawm qee yam, xyaum qee tsav zam txog peb txoj kev nyuaj siab ntsim plawv, raug haub ntxias los ntawm lo lus qab zib, raug yuam kev los ntawm txoj kev peb pom zem zuag, feeb tsis meej tsim tsis nto. Es pheej muab luag tej lus qab zib, lus mos lus muag coj los mus puag pw, coj los mus ua ib kob tshuaj xwv yus tsaug zog, cawm yus txoj sia, niaj hnub mus pw pem hav xav, niaj hnub mus ua hauj lwm overtime, es puas tsim nyog thiab cov kwv tij? Kuv ntseeg hais tias kuv yog Pob Tsuas, ntshe kuv yuav muab Maiv Lis daim duab coj los mus qiv ib thaj kom loj tsawv, muab coj mus hloov kuv tus xwm kab, es txhua txhua xyoo kuv muaj kev tu ncua hais txog ntawm nyiaj txiag, kuv yuav taws tswm ciab paj ntoos, kuv yuav hlawv xyab kom ncho nyuj nyov rau Maiv Lis daim duab, kom tau koob tau hmoov tau nyiaj tau txiaj los mus cawm, los mus pab txhawm txhawv kuv txoj kev txom nyem tu ncab tu ncua, xws li tsoos tsho lauj, khoom noj lauj, khoom siv lauj, txhua yam txhua tsav uas kuv tu ncua nyob hauv kuv lub neej. Yog vim li cas kuv thiaj li hais li ntawd? Tom qab uas Pob Tsuas tau ntsuam sim lawm, Maiv Lis kuj tau xa nyiaj txiag los mus pab rau Pob Tsuas lub ntees. Dhau ntawd ntxiv mus ua ntej ntawd, thaum Pob Tsuas yuav poj niam lawm, Maiv Lis kuj tau xa nyiaj txiag los mus yuav tau ib lub mus tos xais pub rau Pob Tsuas poj niam thiab. Es peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no koob hmoov yog qhov twg? Koob hmoov yog dab tsi? Koob hmoov ces yog nyiaj yog txiaj, koob hmoov ces yog lo lus zoo, koob hmoov ces yog txoj kev sib hlub sib pub sib pab, sib txhawb. Amelikas lawv siv ib lo lus tias preserve the generosity for the kindness. Peb ua neeg nyob hauv ntiaj teb no tsis hais leej twg, peb tau hlub tus neeg cawm peb, peb tau hwm tus neeg pab peb. Tus ntawd yog tus yuav pab peb lub sij hawm ti tes ti taw. Tus ntawd yog tus yuav cawm peb thaum peb poob rau ib lub qhov tob tob qhov twg lawm los xij peem, peb poob rau ib txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv los xij peem. Yog peb ua zoo rau luag, luag yuav pab peb. Yog peb hwm luag lawm, luag yuav nco peb tus txiaj tus ntsig. Txawm hais tias yus txoj kev ua txij ua nkawm, ua nkauj ua nraug, tsis tawg paj tsis txiv, los kuj muaj txoj kev phooj kev ywg, kev lo lus sib raug zoo, kev sib swm los ntawm kev tham lus. Es Pob Tsuas niam, qhov no yog Maiv Lis hais rau kuv kom kuv hais rau koj hais tias yav tag ces twb tag los lawm, es kom koj ua ib siab thiab nws yeej pab koj tu siab kawg. Hais txog ntawm Pob Tsuas tau tso peb sawv daws tseg, txhob cem cem tus ub tus no, txhob cem cem Maiv Lis lawm thiab. Maiv Lis yuav tsis tsib nuj tsib nqi, tsis hais khib hais nkhaus, tsis hais phem rau nej tsev neeg. Es tej yam uas Maiv Lis tau poob nyiaj poob txiaj poob sij hawm rau nej tsev neeg tshwj xeeb yog Pob Tsuas. Thwm hais tias yog Maiv Lis ua ib zaj npau suav phem phem es poob ib teg nyiaj rau hauv ib lub qhov ntuj xwb. Qhov zoo tshaj, nej ceev nej txoj kev phooj kev ywg, nej ceev nej txoj kev sib raug zoo. Maiv Lis yog ib tug neeg siab muag muag thiab. Yog hnub qab nram lub ntsis nej poob rau txoj kev txom nyem txom nyem tu ncab tu ncua, nej thiaj li hais Maiv Lis cawm tau nej pluas zaub pluas mov kom txhob tu ncua. Nws yeej piav rau kuv hais tias koj txoj kev ua lag ua luam ces tsuas yog koj mus muag khaub ncaws ib lub zos dhau ib lub zos, ib lub xeev dhau ib lub xeev xwb. Mus lav luag tej khaub ncaws ces coj mus muag noj nruj npiab, lossis mus luab khaub ncaws ces coj mus muag ncig zej ncig zos. Ces thaum tau ces kuj tau, thaum tsis tau ces kuj tiv nuj tiv nqi rau ntawm Suav. Nws kuj pab hlub tshua koj thiab tshwj xeeb tshaj plaws. Nws tsis yog koj ib tug nyab, tab sis koj thiab nws twb sib zeem ua ntxhais ua niam lawm. Nws yeej muab qhov lus no coj los ua ib qho pov thawj tseem ceeb hwm koj, hais tias txawm koj tsis yog nws niam pog, tsis yog niam yug, nws yeej hlub tshua koj, es koj txhob cem cem nws lawm thiab. Ho nws los nws yuav tsis cem koj lawm. Es txhua yam txhua tsav twb plam twb yaj twb xam, ces cia muab qhov no tso pov tseg mus, es cia tshuav cov nyob zoo li koj, zoo li Maiv Lis, zoo li Pob Tsuas tus poj niam. Thiab tab hais tias nej txawm yuav ua tsis tau mos nyab niam pog txiv yawg los nej ua tau phooj tau ywg, ua tau txheeb tau ze los ntawm lo lus thiab txoj kev sib nug xov. Kuv ntseeg hais tias Maiv Lis yeej txawj xav thiab. Maiv Lis tham rau kuv yeej tham tu siab, tham muaj chaw txawb chaw rau, tham khuv xim hais tias tej zaum yog txoj hmoo nws thiaj li tsis tau los ua nej ib tug nyab. Es kuv ntseeg hais tias txoj kev yuav daws teeb meem ces yog sib zam txim. Ntiaj tog qaum pem ob cag pej kum luag yuav nyiam hais ntxheb hais ntxhov, hais khib hais nkhaus los nyob ntawm lawv, hais ib ntus xwb lawv muab tso tseg lawm. Es nej ua lub siab ntev siab loj ib leeg zam txim rau ib leeg. Qhov no yog qhov yuav rub tau nej los mus pab txhawb nqa lub caij yus tu ncab tu ncua, lub caij yus txom nyem zaub mov. Nws hais rau kuv tias nws tseem yuav pab nej, yog nej txom nyem dab tsi, yam twg ti tes ti taw, yam twg txawm peem tsis muaj, txhob ua siab deb, hu rau nws, yam nws muaj nws yuav pub, yam nws tshaj nws yuav qiv txais. Es hais rau koj ua niam, kom txhob mus xav tej lub paj hlwb npau npau taws, es yuav mus cem tus ub tus no, yuav mus foom tus ub tus no. Kav liam, es cia lawv ua lawv, yus yog tus paub tab ces cia yus zam txim, yus thiaj li tsis muaj kev txhaum. Kuv nrog Maiv Lis tham ces Maiv Lis tham cov lus zoo nkaus li Maiv Lis yog ib tug neeg ntseeg Vajtswv. Tab sis kuv hais rau koj ua niam hais tias nyob li Maiv Lis lub siab muag muag na. Kuv nrog nws tham nws cov lus tuaj kuv yeej xwj tau thiab kuv yeej luj tau hais tias Maiv Lis tseem hlub nej, yuav tau nco tus ntawd tus txiaj tus ntsig, nco tus ntawd txoj kev pub kev pab. Peb ua neeg nyob hauv ntiaj teb no tsis muaj ib leej twg taug kev yuav khaws tau nyiaj li. Yuav tsum yog muaj tawm dag tawm zog, tawm laj lwm tswv yim los mus nrhiav los mus khwv thiaj li tau nyiaj tau txiaj. Kuv ntseeg hais tias tsis muaj Maiv Lis, tej zaum lub tsev loj loj nej nyob ko yuav ua tsis tiav, thiab yuav ua tsis tau zoo li nej nyob tam sim no. Nyob rau sab teb chaws ko leej twg thiaj li khwv tau ib pob nyiaj loj loj coj los mus yuav khoom txhua yam txhua tsav los mus puab tsa kom tau ib lub tsev li ko? Tsis muaj. Cov yuav ua tau ces nws muaj ob txoj kev xwb. Txoj thib ib ces yog yus tub yus ntxhais nyob sab teb chaws no pab nyiaj pab txiaj thiaj ua tau. Ho txoj ob ces yog yus ua luam txhaum cai, yus thiaj li tsa tau vaj tsim tau tsev, muaj cuab yeej nyob tog vaj tog tsev xwb. Cov lus uas kuv tham no yog kuv tham raws kuv pom thiab kuv paub. Es nej txhob xav li cas, peb tham lus ces tsis yog tham ntxub, tham kom nkag siab, tham kom to taub. Peb mam sib ntsib dua. Ua tsaug.